Tinini video news story ko mahai buta bahana borok kunui ek nogo tongleman tai bufa masa tong a poribaro kaisa jongjal phaimani bonga poribaro tamgui jongjal phaika tamgui bahana jukthika abon karon sabab phadingka saiman lainai Pulawon chengjak borok buta BPO ni kahini buta hakor chogui tongo nokla ajara no buta khumkayan bagonai bahana jongno rehenka tuiti phade henai ajara bahana jong tuiti pheka tuiti ni borok khumka lekha hakana ni borok poribara kaisa hamte teka tonglaimani ajara o jongjal phaimani amro tuiti ni video salamjangnai khumkaile ne borok nogo thanglaiman pore bahana jongna buta kayan saman bagai bahana jong dakti chelana henai saka dakti kaijagya henai an bagai ni bufana bo saka bufabo saka जोंनि yang digi bufabo saka dakti kaya batansi kaike kairnai dakti henai saka gorio samsung tangya ahain bagoi bufabo hai henai saka batana dakti kain bagoi haken bong poribara kaisa khujika tonglaimani ajaro no bong poribara problem file ka bahana जोंनि yang dui man karon ke bone ex boyfriend ni bagoi thuyo bone ex boyfriend by bob blackmail khaijangman bagoi tai soijo khaimalia thika video hamya social media wa upload khairjangman bagane bo nugui lasimung nugui nai thuithangka abo hayangmani bon nong ni borok kebo saimaya kol khaine rengjangman bagone bo ma thangka achala bai malaiman pore hinkeno rang sanka achala bono buru hinke bono rang ronan chaya boy breakup songjak tamani rang ronai age tongphoro si rang ro tab to breakup ongjak breakup mon kutuma tab tan rang ronai hinai burui chelana saka haipano chala kom tonga naya sanchano rang blackmail khai tongkha buruino an bagane bo buruino rang sanka buri rang runan chaya mani bagoi bo buruino dakar katai domong samong ruka joli jagoi bo rang maya henai nang rang rena nugana nang ekdino anjakung tola hai ma khumpai napur nang bujuana nang biskar te sinako non tong khen tong so on bung no biskar fo burunya rang sani maya ngene bo burunya bon yathik yapang phaine ma khulumpai nya henai sainai bon arani video upload khairi reka video hamya tongmanna abono nugui nu burui soijong miya ngene thuithangu ran bagano phaji chawoi bo hankeno rabat butui thumpainai bo nogo thangani phora aburino phaji chajang nukha rabat bhango aboni bo gana thangani man pore boni parani bon kukui han bagani bo dram berainai khari thangka bufano saika bufano saman pore bufa butana rengkha buta bai koni khe borok phainai bahana jongno nukphaika phaji chajang rat bhango hakanai ni bufa bai bahana jong kari telangi thalaika bono bahana jok thuijangman bagane bo nokla kinara achuginai mogoi tongkha a mogoi tongphora no bo kalpana nukha bahana jogbai kok salaiman tei chengra ongma rongno cherai phora cycle chal ruma rongno bahana jongno hakanai bo mogoi tongphora no a nugui tongphora bufa bono kaisa kagos rir phaio abo ongkha bahana jok sui kalangmani bufa ge porimaya hanjari bwsalano ruphaika bwsala pori naiman pore saimaka abo bon kukui thuiman karon hike bahana jok thuiman karon hingke tei kebiya borang parani biskar bo blackmail khaijagoi no thuyo hai hinai bo saimaka saiman pore no bo biskar no bunani thangka man pore no a biskar no bunani thangka biskar hingke a video photo rok no nai tongpora bo loge cherai masa tongo a cherai nai choyana pan bo phunugo naidi hinoi 18 bosor kaja hingke kuning ya naiman hinai cherai no jorkhe phunuka hai kongoi tongpora no bota thangani bono thapra rikha bota bono bujogoi saka takbon bungoi cash runai bahan jok thuithangman nungsia hinai biskar no hingka bo thuithangman bai an tamo hinai biskar bono bota no saka an bagoi no bota tebo gin kadagoi cash runai hinai saka yakung rumui khulumui saka ang tai hangya iwaisa no map khair siri hinai saka bota no bohai borok no map khair hinai ongya nono cash runa nango hinai sawi thangpaika afro bo wanshoka amgoi a samung no khaijaka hinai bagoi no wansogoi samung tanga nango samung tangpai wansogoi tei ongya je samung tangpai phano wansoga nango puila no